Obedo latin kwan apat mwaka aboro keken orweny ma pe kitye ka ngeyo ka ma tye iye latin-ni tye ka a ki gang cito i gang kwan kit ma lutino weng a ni wa tin wa diki lunyodo pe kingeyo ka ma tye iye lok me rweny lawor kong wawaco ni lamego acel ma nongo tye ka kuro nyomme orweny ento lok ma tye ka kati-ni olo kinongo pat nongo odwogo cen latin eni mwaka aboro aye peya kinongo kome. Aboro meno kwano kine pi two pi three gini. Yeah, about that size. Yes. And uh, guma ber ni ma lawor ni odugu, lawor lawor wawaco ni pol dano ma girweny kidnap uh, ki guma rac pe gidugu. So walego ni police olo kong gunid nate gi me nongo cwalo latin eni. Uh, Emma, uh, awaco ni i Saturday acito i meeting pa lunyodo i gang kwan. Gin ma aloko iye acel obedo Nga ma cwalo lutino wa i gang kwan? Nga ma lwoko latin moni ma a ki i gang me cito i gang kwan? Gang kwan ma latin moni kwano iye ni bor lakwe. Latin ka oo i gang kwan iniang ni oo kece pe oo. Apenyo lapeny eni pi experience ma an abibedo kwede. Nino mo atye cito atye a ki nen calo atye cito Gulu aa ki kany ki gum marac. Mutoka oyoko latin mo around Mwandiga ento latin-ni tye cito akwan wa i Kitante primary school cok ki Uganda museum kenyo-ni ento amito wacci ni kwanne oran ki kenyo pien ma kiyoko kiyoko marac nen calo kituro tyene weng kitere oyati lunyodo pa latin-ni oyenyo latin-ni pi cabit acel ento kitero latin tye i oyat latin bene pien tidi pe ngeyo namba pa babane ki ka en family contact I kin lutino ma New Vision keto i karatac-ci, Missing Children ma kitye ka yenyogi-ni, ka kiketo latinni ma tye i ot yat ma kilyero tyene malo ni ka kingeyo lunyodone kicit kiwaccigi wek gucit i ot yat. After almost one week, kicito kinongo latinni ma tyene otur, mutoka oyoko, ocako waco his ordeal Ento to ingeyo his parents. ka ka ngat mo ogamo latin nyo ngat oyoko otingo latin otero i ot yat-ti, Nongo kiromo tracing school pa latinni ki cito ki nongo details pa parents nyo next of kin i school. Now that is when atye awaco ni ni people don't want to take responsibility which is not theirs. Ineno? Oweko dano ma yoko hit and run ngat oyoko latinni pe ocung. Dano muringo i rescue ene gutingo latinni bene gutero latinni kwe Gutenyo. i ot yat. Gin bene gutero gutenyo kunu. Yeah, we are not the doctors. The doctors can do what they can. Now, a doctor ma tye ma tye ka neno ni en dong obino wa i print kony wan tye ki latin mo kuca ngat omyero ogwok be pe well wishers aye tye ka gwokone watamo ni ka oketo vision kite nongo oketo cwiny wi lutino ma kuman kuman ni we might get the Olo person oyelle gire. oyelle and that was the only human heart Me ineno ngati mono oa woto ki kunu ki bibino wa botwa kany ka kiketo bene kiketo me nono ka lunyodo pa latin-ni gucito gunongo latingi this is after 8 days dong ngo ma atye ka wacone ni lutinowa ma cito i gang kwan ma giwoto kengi I are at risk Yes. abedo lawur atye ka neno story mo en lok ni kitye ka tic ki jo ma kitye ka sodomizing lutino go tye timo jami ming mingi Atye ki laco mo mumiyo testimony lawor Emma ni laco mo ma nongo tingo latinne mo ocito ongiyo ki latinne ocako bedo ki latinne ma tye i P5 ma dong ecako ngeyone ni laco-ni tye ka bedo ki latinne kun en etero latinne ceng jwi nongo dong latinne tye ka donyo i senior acel. Oh my goodness. Dong in lanyodo ma itye woko kenyo ni, nga ma tye ka bedo ki latinni? Nga ma tye ka tero latinni i gang kwan? Nga ma loko Latinni kwede? ka oo i gang kwan, ingeyo ki ni oo kece pe oo. Ka pe oo, gwok peko ma atye ka wacce ni gwok onongo awano i yo ko, nyo onongo peko mo i yo ko, ingeyo ki ning? So this is a responsibility ma dano myero gukwany gudwok cen i wigi. Oweko oneno lunyodo ma gibino late kit calo wan wabino late i ticci, ke lwoko latini wa i gang kwan. Pat, atamo overall pien eni pe iromo pe ingeyo nga ma latini obuloko kede kombeddi in itye ka dog tic kakany inge lapwony ma tye pwonyo latini character ne tye kwe inge i break time ngat ma tye cato cumbusa ki latini oloko kede ningo pe wa ingeyo ento atamo overall ngo ma waromo timo ne aye me neno ni there is a communication channel ki lutino wa latin odugu wek latin obed free. Olok kwede ma pe lwori. Ka ipenye ni tin-ni ngo mutimme, how was your day, wek latin otit iri. Pien lworo eni aye weko cok en lutino rii mwaka cok adi ma nongo pe giromo opening up bot lunyodogi. So I think the most important thing ma waromo timo iye ni breaking communication gap nyo challenge ma tye i kin wan lunyodo ki lutino. Ki dong bene atamo ni ma waloko i meeting ma wabedo iye ni gin ma an apwonyo iye ma okato maber aye ni me acel calo cukul pe giye Ngat mo keken obedo i wi kabuto pa lawote. Stay in your lane. Me aryo, pe inge lombeto lakodi coka mo umu wek kono aa mac dwong kodi mac yela kono ngone. Eni pe kiye ni kiketi. Now these are precautions ni awaci ni beyond that kite ni iwaco kwede ni kilok ki lutino. In itye latin itye kiket kono ni in i wego nyo in i mego itye ki housemaid gangi ma tye ki gwok mwaka aparaboro gini. Ka tye ka lwoko latin matidi latin kiket ni tye ki latin awobi gang. Dwoko ki ning? Bedo kwede ki ning? These are things ma in omyero bene iket wangi obed cok ki waci wang bene neno ba. I'm telling you Pat, eni So a lot of things has to change eni Eva. tek adada eni ki lunyodo dong nongo dong there's a thin line between leb munu waco trade off, which one do you trade off? Tic me yenyo cente me pito lutino, culo school fees ki bedo gang ka gwoko lutino ka neno ni nga muloko ki latini. Eni gin matek. Tek. Tek adada Parenting eni. is becoming too hard. Too, too hard. Walego dong ni Lubanga keken aye ogwok lutinowa woko kwica.